Make siqaphele indaba yoku-introducewa kwezandi, like age. Abanye bethu ke baye bathanda into yokuba isandi eso sivele kwasekuqaleni. Umzekelo athi hagu, hobe, holo, njalo njalo. Mna ke ndithande into okokubana ndilibize elaa gama ngokupheleleyo, ndithi ihagu, ihobe, iholo. Why? It is because grammatically elaa gama lisisibizo, and the question is, yintoni le? Yihagu, which is ihagu. Xana ndifuna abantwana baqaphele okanye baqwalasele izandi, ndiye ndiwabhale phantsi amagama lawo, ndindawugqiba ndihayilayithe okanye ndenze bhodi, so that babe nombuzo wokuba ngamagama atheni la, ayafana and ahayilayithiwe. Then ke ngoku xa ndifuna into yokuba esaa sandi sivele ekuqaleni, ndiye ndisebenzise izenzi ngolu hlobo: baleka, bilisa, buka, okanye tshayela, tshaya. Even though ndivakala ngathi ndinika umyalelo wokuba baleka, tshayela, kodwa ke basically elaa gama lisisenzi, ngoba the question is, wenza ntoni? Uyabaleka, uyatshayela. Lwazi ulwimi lwakho.